Nos e úniko, promé i úniko partido sosial liberal, esei ta ya kaba ta bisa bo hopi. Mayoria partido kinanan ta òf nan ta sosialista òf sosial kristian òf kristian demókrata. Nos ta bai pa mas pa e parti di e hende su desaroyo na manera ku e ke, to the max ku e por mester ta na promé lugá. Pues p'esei tambe nos ta pro pa e parti di invertí den e hende ku nos tin aki riba e isla. Aruba hopi bia nos ta kompará e situashon, foral den pandemia el a bira hopi obvio ku Hulanda ta sostené e islanan bes mas ku e islanan kas. Kon ta mira e desaroyo di lokual ta tambe ta e identidat kultural di Boneiru mes na e isla aki? E ta algu ku a manera wòrdu erodí dor di e kambionan aki? Bueno, mi ta kere no direktamente dor di e kambionan. E struktura no ta e falta di esei, pero mi ta kere mas bien e falta di maneho, e falta di beleid kon pa nos atendé ku nos propio asuntunan na kas mes. Nos tin hopi posibilidat den e struktura ku nos tin nobo ku Hulanda. Nos ta parti di Hulanda i komo tal nos tin hopi mas benefisio ku e islanan kas, pero si nos no tin propio maneho òf maneho apropiá riba nos mes isla, anto e ora e kosnan ta sali fen man manera awor aki nos tin un un desaroyo, un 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 kresementu eigenlijk di e isla enormemente sin ku e isla mes ta bon i sufisientemente prepará pa por handle e desaroyo òf e kresementu aki. Pues esaki ta algu ku ta ku maneho mester bai wòrdu kreá pa por handle pasobra e kresementu ta nesesario pa e ekonomia por drai pa nos por tin entrada kinanan, pero e mester bai semper den balanse ku e área ekológiko, e área di sosioekonómiko, e área di nos hendenan i asina ei nos por mantené tambe e parti kultural i nos identidat. Pasobra si nos sigui tuma hende so sin hasi nada na maneho na parti paden pa nos mantené nos identidat, bo ta bai haña bo ku asina tantu hende ku nos propio identidat ta bai kai un tiki den den nos ta bisa den vergeetachtigheid. E kultura di nos den momentunan aki mester sali mas dilanti i esaki den momentunan aki lastimamente gobièrnunan sinta no tin maneho pa kultura stipulá ofisialmente. Pues esei ta un di e un di e promé promé puntonan ku nos ke pak op ora nos drenta den gobièrnu ta stipulá maneho tur kaminda ku nos falta maneho. Un otro puntonan ku tin preokupashon di e komunidat boneriano pa lokual tambe ta entre otro poder di kompra. Tende ku ta tin hopi diskushon riba lokual ta e tema tambe di supsidio di hür. Kon asina aki ta konan ku tambe ta kiko ta e punto di bista di M 21 riba dje? Sí, lokual nos por hasi nesei ta duna atenshon na un haf nobo, ta un idea di M 21, asina nos por trese mas persona riba merkado, pa trese mas produktonan riba e isla riba un preis mas agradabel, ya nos tur por tin produktonan mas agradabel na un preis mas mihó pa nos por kumpra. Tambe ta un problema grandi ta e preis di kas ku nos tin awor aki. Nos tin wak komo gobièrnu pa nos por wak trese mas kas i bou mas kas akinan riba e isla aki riba un preis pagabel pa hendenan por kumpra e kasnan. Pasobra awor aki nos ta riparando ku e preis di kas ta determiná pa esunnan ku ta den elit. Anto nos tin wak pa nos trese mas opshonnan dilanti pa studiantenan pero tambe pa personanan ku ta kuminsá, ku ta starter, pa nan por kumpra un preis i nan por kumpra un kas na un tereno na un preis rasonabel. Boneiru ta mihó di loke tabata djes aña pasá, si bo mira atras di loke ta awor? Tin puntonan ku sa mehorá i puntonan ku nos a bai atras na dje. Lokual nos a sinti falta di dje ta planifikashon duradero, pa nos tin un idea unda nos por bai aki dies aña, aki binti aña. P'esei M 21 ta kere den implementashon di un Centraal Planbureau ku por stipulá e diferente kresementunan ku nos tin riba nos isla i kon nos por manehá esaki na un manera duradero ku ta benefisiá nos pueblo. Spesífiko pa e pueblo Arubiano bibá na Boneiru ku tin e mandato di por vota. Vota M 21. Aruba M 21 Boneiru unu! Duna nos duna duna nos e mandato pa nos por drenta Conseho Insular y pa nos por sali na vanguardia di bosnan derechonan aki na Boneiru. Nos mester de mandato pa nos por drenta paden na Conseho Insular y asumi responsabilidad pa forma e gobierno pa nos por ehecuta tur loke cu nos tin den nos programa di M 21 pa cu e cuater añanan binidero. Nos mester di bo voto. Vota M 21. M 21!